Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut qorsuk qalipaat pinnguarisimavara, amerlasuut qinnutigimmassuk, qanoq taasarnerpaat kalaallisut. Neriullunga smokey eyes eqqartorsimassagisi, pinnersarlunga aallartippunga, pinnersaatit allat atoreerlugit, kisianni naturaliusorujussuummata ingerlaqqilluaannarpunga. Isikku una nuannarigukku isiginnaarluaannarit. Aallaqqaammut isikku anguniarukku, isitit primersinnaavatit, primingassaappata, sunaluunniit primererup atorsinnaavat. Taava primereerukkit immaqa aamma baseilersinnaavatit qalipaatit ersarinneruniassammata. Taava taassuma kingorna una teknikki atoqqissuara. Aallaqqaammut nummer 3 una atorluariarlugu peqittarfiit ersarissarlugu. Saanippit nalaaniippoq. Una qorsuk qillalaartortaqalaarpasippoq, siulleq uani inisseqqavoq. Teknikki atorpara, Brugsenimi pisiarinikuusara. Taava qorsuk taarneq lilla eqqaaniittoqqissuat. Nuunngikkami sumulluunniit ikkukkusukkaanni, ikkuttariaannaavoq akulerussuutiutigalugu. Saanippit nalaaniissaaq. Akulerussuutissuat isikkoq illit nammineq iluarilernissaata tungaanut isip ataani aamma ilanngussinnaavat. Taavalu børsti taarsilaariarlugu qernernerusumik aamma suli dimensionia allisillugu. Taava massakkut atussuara E50 akulerussuullugu. Qaqortoq teqeqquaniittoq atorlugu qaqortoq una inissippara. Maybelline Master Precise atorlugu stregerpunga sukkanarnerummat, qernerluariarmallu. Ataani taava stregi aqerluusaq atorpara, taava iligasariarlugit mascaraeqqilluaannarluni. Taava qallertarpakka Max Factoriminngaanneersoq aamma. Taassuma kingorna concealerlugit isippit ataani qaammarsalaarlugit. Taava qallut ersarissarlugit. Taava una killeriarussi, singorsaat sakkortuallaanngitsoq atussuarsi, una atornerpaarpaajuara, una uannut singoriaasara assiginerummagu. Puddereq sunaluunniit atorsinnaavasi qalipaateqanngitsoq qalipaatigilluunniit, uanga nungunniarsarigakku una atorluaannassuara. Tassalu taama isikkoq inerneqarpoq, neriuppunga qorsuit taajorassigit smokey eyes eqqartorsimassagissi. Nuannarigussiuk synes godt om-eriniarisi, ajunngikkisi, takoqqiliivippugut, qujanarlu isiginnaaravit. Bye.